पूजनीय भिक्षु संघ, आप सभी को बुद्धवाणी पाली गाथा द्वारा आशीर्वाद देते हैं। खूब श्रद्धापूर्वक आशीर्वाद ग्रहण कीजिए। Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu cittasaṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, āyu ārogyasampatti saggasampattimeva ca, atho nibbānasampatti iminā te samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi. Dhammaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Ahaṃ vandāmi sabbadā. सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सुखी हो, सुखी हो, सुखी हो।